Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртет. Йӗркелӳ комитечӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫин Леонид Маяксен ҫырнӑ текста суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне 13 сехетре ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Акцие икӗ майпа хутшӑнма май пур. Пӗрремӗшӗ, диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче тӗрӗслеме те май пур. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3 W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру итлесе ҫырма май пулӗ. Диктант бланкне Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Компьютерпа Word форматпа е алпа ҫырнӑ текста сканерпа кӑларса диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн 25-30 минут хушшинче ҫак адреспа ярса памалла. Диктант 2015 собачка Яндекс пӑнчӑ ру.